Alam matan, alam matan besong. Litsong Rongphar, go back! Go back, go back! Litsong Rongphar, go back! Go back, go back! Murdabad! Murdabad, murdabad! Litsong Rongphar murdabad! Murdabad, murdabad! Karbi amen en pen sandal aleki kachingki abangphu Litsong Rongphar murdabad! Murdabad, murdabad! Litsong Rongphar, go back! Go back, go back! Karbi amen en dong pen sandal alek kachingki abangphu Litsong Rongphar, go back! Go back, go back! Litsong Rongphar murdabad! Murdabad, murdabad! Karbi amen amat kejo Litsong Rongphar aphan nelitum pinremlo. Pinremlo, pinremlo. Karbi amen en dong pen sandal alek kachingki Litsong Rongphar aphan nelitum pinremlo. Pinremlo. Litsong Rongphar, go back! Go back, go back! Litsong Rongphar, go back! Go back, go back! Karbi amen kejo Litsong Rongphar, go back! Go back, go back! Karbi amen en dong pen sandal alek kachingki Litsong Rongphar, go back! Go back, go back! Karbi amen kejo Litsong Rongphar, go back! Go back, go back! Litsong Rongphar murdabad! Murdabad, murdabad! Litsong Rongphar down, down! Down, down, down! Litsong Rongphar down, down! Down, down, down! Litsong Rongphar murdabad! Murdabad, murdabad! Litsong Rongphar murdabad! Murdabad, murdabad! Litsong Rongphar, go back! Go back, go back! Litsong Rongphar, go back! Go back, go back! Karbi amen kepadam Litsong Rongphar, go back! Go back, go back! Litsong Rongphar murdabad! Murdabad, murdabad! Rongphar nelitum chechakche! Chechakche, chechakche! Karbi aphan longlo kejo Litsong Rongphar aphan nelitum chechakche! Chechakche, chechakche! Litsong Rongphar, go back! Go back, go back! Litsong Rongphar hai hai! Hai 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 hai! Litsong Rongphar murdabad! Murdabad, murdabad! Litsong Rongphar Karbi Anglong arat pen boycott nangji ma? Litsong Rongphar down, down! Down, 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 down! Litsong Rongphar down, down! Down, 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 down! Litsong Rongphar, go back! Go back, go back! Litsong Rongphar, go back! Go back, go back! Litsong Rongphar murdabad! Murdabad, murdabad! Litsong Rongphar murdabad! Murdabad, murdabad! Karbi amen kejo Litsong Rongphar, go back! Go back, go back! Karbi aphan kapinrem Litsong Rongphar, go back! Go back, go back! Karbi amen en dong pen amethang aphan sandal alek kachingki Litsong Rongphar, go back! Go back, go back! Litsong Rongphar murdabad! Murdabad, murdabad! Ingjam songja nangne! Nangne, nangne! Ingjam songja nangne! Nangne, nangne! Ingjam songja nangne! Nangne, nangne! Litsong Rongphar, go back! Go back, go back! Litsong Rongphar, go back! Go back, go back! Litsong Rongphar murdabad! Murdabad, murdabad! Litsong Rongphar murdabad! Murdabad, murdabad! Litsong Rongphar down, down! Down, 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 down! Litsong Rongphar down, down! Down, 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 down! Karbi amen kejo Litsong Rongphar, go back! Go back, go back! Karbi amen kejo Litsong Rongphar, go back! Go back, go back! Karbi aphan kepatherak Litsong Rongphar, go back! Go back, go back! Litsong Rongphar murdabad! Murdabad, murdabad! Litsong Rongphar murdabad! Murdabad, murdabad! Pen amen en dong pen amethang aphan sandal alek kachingki Litsong Rongphar, go back! Go back, go back! Litsong Rongphar murdabad! Murdabad, murdabad! Litsong Rongphar down, down! Down, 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 down! Litsong Rongphar down, down! Down, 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 down! Litsong Rongphar murdabad! Murdabad, murdabad! Nelitum kachesong nangkok ke Karbi arat chini-iklo. Non het jong ladak Litsong Rongphar japon pen Diphu rongsopi along PGR, VGR election, eviction nangji pu labangso aphuthak pen alanglitum dharna dolo. Bangso dharna kedo ahut alanglitum keklem kedam asai isi hini kechokche ajok nelitum theklong. Kachesong abangphu atum aphan nelitum thang pudun ingtungte, kachesong abang chesong me, Sitame kachesong pu ahut amethang aphan sandal alek amethang aphan chipuvet pu abang nelitum pudun ingtungte sitame Karbi amen endong pen Karbi pu pensi katherak pu amethang lasonsi kaningje. Karbi pu pensi ne sandal alek kachi-i, sandal alek kachetheng, sandal pen kachetheng lason nelitum theklong. Lasi amethang aphan chethengvet nelitum pudun ingtungte sitame Karbi pu amen pen amethang aphan sandal alek kachi-i, amethang amahang sandal pen kachetheng lason abangke kedo-an a-Karbi atum aphansi man kepadamlo lake. Nongno kejolo lake. Lasi lason alangli keklem kedam nelitum dak nelitum chechakche, lake nelitum party atum pudet pu alam ta kali, Karbi as a whole, Karbi society atum asi labangso alam chechakche. Nanglitum chesong meno nelitum man pen nangpiji sitame Karbi pu aphan amen enlor pen nanglitum lason man pen kepadam. Karbi pu amen enlor pen nanglitum sandal alek kachi-i, sandal pen amahang kachetheng pu abangke Karbi aphansi nanglitum nongno kejo. Laso apotsi parlisi kedamtang Korkanthi homosti along CM interaction program pangchenglo. 11 tarik arni bangso CM interaction program ahut Howraghat MLA akhai Dorsing Ronghang haladak alangli lamthe, alangli lam ningje ahut, bom ahut alangli kipu abang le pulo. Lason kachesong abangke lake amethang aphan sandal alek kachi-i, amethang aphan amahang along sandal alek chetheng adet, lake kopi ahutlo lake. Lason chokche pusi pu. Alangli kipudam abang le pulo, je lason sandal alek ki-i ahut, kepa-i ke koson ahutlo. Komane jongsi chonghu jonghi, komane jongsi mek langno, no langno, lason kachoklem aphan kabisar ahut. Lapuson ahutsi asai abang kedeng kiti. Achu koi longpo bate la sandal alek ki kepa-i mate sandal pen ketheng pusitame lake kam akeme kalidet lake. Lake hala kanghu kanghi mate mek langno, no langno keklem atum aphansi lason keklem titi. Sitame non abangke Karbi pu amen pensi methang aphan amahang along sandal pen chetheng aret, sandal alek chi set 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 pu abangke lake Karbi aphansi labang nongno kejo. Laso apotsi kedamtang CM interaction program ahut Howraghat MLA akhai Dorsing Ronghang sitame labangso alam abang chepaklang. Eson pen pudam la pulotangte Dorsing Ronghang kaningje alam ta matha meme. Athema lason amahang chetheng aret pu abangke komat atumsi chethenglo lake. Aphu mesen atum abangke lason abangke pudam la pulotangte chethengthe. Jongsi matha mesen mate kecharli kedo lapen amethang atumsi jongsi songja binong pu kechipu atum jongsi lason amethang aphan, amethang chotche non Karbi aphan amen endong pen jongsi lason chetheng aret pulotangte lake Karbi aphan, Karbi society aphansi labangke nongno kejo. Lapen laso alamsi ke MLA Dorsing Ronghang sitame kipuchot. Lasi nanglitum jongsi lapuson klembom melang pulote nelitum Karbi Anglong arat ke kadokave ta nangkroidunde lapen nangchechakdunde. Lasi kadokave Karbi arat aphansi nanglitum diya chohang nang. Athema nanglitum labangke Karbi society aphansi nanglitum nongno kejo. Lapen anparta alanglitum pu la CM interaction program aphan lake political program si kipu pu. CM program mate CM interaction program lake political interaction, political program kali lake. Nanglitum ta chini, labangso CM interaction program ke lake atok ano dampo haladak officers atum pen danglok, dak secretaries atum kadokave haladak dampak pensi haladak basi kopisi akenangsot ma, kopisi kenangji ma development hala aphansi bangso interaction program kebidam. Haladak adim along masi kenangsot pulotangte hadak masi action enpo, dak masi implement det titi. Nanglitum ta chini hala arnisi interaction program dodet pen kaprek next arni abangke haladak bus nangji pu haladak arat atum kemang pen next arni abangke haladak bus sitame pipit. Lasi kopima kadure halahai ke study aphansi CM interaction program kebidam. Ladak political program kali lake. Lasi lahai pen nanglitum pamahun nangne Karbi arat aphan. Lasi Karbi arat aphan nanglitum bangso nongno jure pon nanglitum diya chohang nang labangke. Lasi nanglitum methang aphan nangli ninghanglo jongsi nanglitum cheklem pulotangte. Ta Karbi amen enlor pensi ne Karbi pu pensi ne mahang along sandal pen kachetheng. Karbi pu ajoinesi ne sandal alek kisi pu abangke netum nangkroikre lake. Athema lake Karbi society aphansi lake kapinrem pinak. Lasi pudam la pulotangte Dorsing Ronghang kaning kipudam abang laso aphansi pudam. Je lake athema kaprek kaprek ahonggothon atum lapen kaprek kaprek political party atum sitame dharna, sit-in demonstration lahai kedo do. Sitame lason sit-in demonstration, lason dharna kedo movement amen pen lahai keklem thap keklem phru abangke nelitum nangkroidunde pusi nelitum pini labangso effigy burning a-program pen nanglitum aphan pachinilo si. Litsong Rongphar akhei, Litsong Rongphar amephi si me kekailo athema alangli si kedamtang apor ahut labangso abangke kejapon, lasi alangliphan si nelitum mephi kekailo. Pusitame pini nanglitum angthengno neli nangkarjapdun ke lahelo. Inut sorlo pusitame neli nangkarjapdun nangkok ke lahelo. Alangli non het inut youth, alangli amei pusitame alangli pulo je Lipson, alangli sitame jitu sandal pen amahang achetheng itum Karbi akhei itum kepilo. Sandal pen alek kepe-i pulote inut ekdom third, ekdom mane level mane lage. Ilitum sandal alek kepe-i ke pi aphanlo. Kechokche thektik amonit aphan mate ke ilitum, nelitum sorlo song men sitame akangsai kepilo. Kechokche thektik amek langno ano langno hasi alangliphan si sandal alek pe-i. Pulote alangliphan, alangli methang chetheng rek a-meaning kopilo lake. Inut Karbi Anglong asongjapo atum keklem kedam aphan alanglitum youth atum ke jakong horang si pidun nangpo. Pulote alanglitum aphan ilitum Karbi Anglong ke ilitum a-development pen chenglok pen ilitum Karbi Anglong ilitum a-demand ke kaiketa ilitum ning chichinilo kadokave sitame. Ilitum la alangli PGR, VGR pu alam pusitame kepachok-i aphan si kadokave sita kamatha do. Kalima. Kadokave ta ning alo do je ilitum dak Karbi Anglong along ke ilitum akhei longri along ke bang aso aphan ke dak pachedai longle pu ma pak ta ning dolo. Sitame alangli sandal pen kachetheng rek kopi a-meaning lo lake nanglitum sitame, alangliphan sita arju tame. Labang ke nelitum sorlo ahin men sita chedon unde. Athe sandal alek kechepe-i pu ke kepe-i long nelitum sorlo asong kepe-i ke komat aphanlo. Amek langno no langno aphan si pe-i mati. Kechokche thektiklo lake. Alangliphan son si se lason alangli amethang chetheng rek ke neli methang ta hedi kamatha hedi neli ta ekdom mane social media along theklong ekdom kachetheng kachetheng mane ining dukpik pi pulo inut asopinso. Alangliphan si inut asongjapo si ili kehok. Alangli jongsi Karbi akhei, Karbi aso, arat aso aphan si kachesong pulote pi pulo sandal pen alangli amahang kachetheng ke. Alangli pi pulo chetheng ke. Labang chokche. Neli ahin pen sitame alangliphan condemn lo. Kachetheng pilo Karbi, mane Karbi akhei rat, Karbi akhei aphan si alangli amen en pen si amahang chetheng. Kopilo la. Laso meaning abangke neli ta kamatha, mane sungkrung, mane kamatha lalo je alangli kamatha kopi chematha si alangli sandal chetheng. Sitame alangli alam hoi pen si ani sitame alangli ilitum Karbi Anglong asongjapo, ilitum Karbi akhei along aphan, ilitum alongri along mesen nang, ilitum alongri along ilitum aphan nangdaikom ya alangli asongjapo sitame ilitum Honorable MLA, alangli Dorsing Ronghang sir sitame alangli kaningje. Pusitame alangli kaningje dam ke kopi pulo laso bostu si kabujai. Pusitame alangli abang kabujai dam ke lalo nelitum thatenglo je sandal pen kachetheng ke lake kopilo. Ke sorlo asong ke sandal alek si pe-i kalima kalang. Sandal alek si pe-i lapen ke sandal pen ketheng kechok kopilo. Lake. So, pinso jongsi chokchedet, ba sorlo jongsi chokchedet te sandal alek si pe-i. Lake chokche thektik mane lake alam masi kosonlo, mane ekdom aber si level lo lake. Pulote laso songjapo si alangli ilitum Karbi Anglong arat aphan alangli kopi kabujai dam si alangli methang sandal leng chetherak ong pule alangli sandal pen kachetheng ke lake kopi aphan lo ka alangli kabujai dam.